Zargói fottí zagat asé, Malaysia ekka beci deri. Gór keraya di no fari, manúic uggúa duwa raké, hítara loiyóre zagói cúçiyóre. Kintu ya Australia giyé, Australia, Malaysia giyé, tida asé America giyé, Europe mazé kanun hóraf, beçi báiye zainné. Ot faiyé. Eçé de añár power solibo de na. Kiyá uitaré loi de zindigi bosór duk fat. Ehón uggúa beçi, íbar beça loiyóre zindigi bosór duk fat. Íbar hotá, íbar nozor górot nai, íbar nozor baáre. Uitaré beçiye tháñi finné lal sai, uitaré beçiye beles finné dala sai, uitaré beçi íbar enggúri dóijje, íbaré beçaiye gari loi kekké, íbar 24 gónta sontóc nai, baár kúle íbar niyot. Hé, zaiyóre zodi tui aró America zaor goi, eçé beçi aindor kólemu, women development añárattú hodún asé, women, women. Hodún fúinno né, Pakistan Urdu ókkol ókkole manúice hoódde, men hoódde íbar huruf zibá asé, M zibá asé bóle mikká. Women hoité W zibá asé, yá íba bóle uor mikká. Honnúa? W zibá asé, íba bóle uor mikká. Te hétalla de uor mikká de hétalla, hítarar namor aksar huruf zibá asé, íba uor mikká de hétalla, hétalla beçiyain uzan de, en hoódde. Hétalla beçiyain uzan de, women, ulda uzan. Híinore develop goríbolla añárattú hodún boi táikke de no Europe Americar mazé. Fonná foijjé ki goríbo? Fonná fora no foré. Zodi se sunu sunu munu munu óile udda, sunu sunu munu munu óile bout kiyé buijjó, no buzí de tattú buzí de tattú buzái loiyó. Sunu sunu munu munu óile udda ibáre license ekkán de, tui zaiyóre gorgói, women development gorgói. Tor koumore saiyóre ujjal gorí faronne sagói. Ujja matá goríbolla, maiyafuaindóre eri dibolla. Tor koume maiyafuaindóre bicí marer. Íbare right dibolla. Right mani Allar hókumottú neli zaibo golla, bondar hókumot golibolla. Ebbe sera no ne, mole no zana zaba fan. Hode, giyan ne, cútkuror górot ze duwa bák háile no óile. Fara dibolla wa, fua, morot fua óile gú háibo buli hoiye gú no hádde, hétalla de asé, gú háide háito mon no hoór, ya gú hodún hái fari né, moloré zai fusár goille keén hode, gú no háiyore cútkuror górot ek hottó bák háile gú háiye fán fua nibo. Ehón cútkuror górot no né, beggín bák hádde manúic. Óine? Ek hottó bák háiyore fua nibo. Tóile cútkur tuaite tuaite tuai no fadde, hode hono Gerami Bankot, Berek Bankor mazé hono account asé né tuáñtte, hode asé, hode tuáñtte zedún manúic goijjé hédun furai giyói. Aró hode beçi, hode añáttu beçi íba Gerami Bankor manager no né. Hotá buzí faijjó? Toi yíayo añárar women development-or ziín chairperson, first person, second person, third person asé, híin chairman né né? Hé? Na íbar matát kiccú asé? Na íbar matát kiccú asé? Wallahi na íbar gat kiccú asé. Insánor nozor, Allaye hoódde, tuáñrar nozororé hefazot goró. Toi mui hotó boddac goijjum, ó Allah, mui hotó boddac goijjum. Íba zodi uldha fatari bazu gat di, mane, híbar araga dahá za fangori, añáttu kemera asé, íbat mazé kemera ya. Allah, Allah kemera diyé de, íba beci hótara kemera. Íba dekké de, añí foórai no fari. Ebbar nozor duñraile nozoror córko diriya, córko duñte kiccú loi, arakte kiccú loi, miyai nozoror córko diba, ebbar nozor duñraile dui tin hátta gúm zai no fare. Ar iín Rohingya beçiyaindor ziín women development-or team asé ya, ói hoi. Are, Khudar kosóm. Women development. Develop goríbolla añárattú za foittó, hañdar bútore be. Duniya beçain asé de, hín no goró. Abar tuñí men ziín asé, manúic ziín asé, beçain, hínoré develop goríbolla uggúa komiti kúlo na, yá no kúler. Ó beçain de tui thík óiye de. Thík mane hof eri, Rohingya hotár mazé thík ho, thík loi hof loi ekku dal. Beçain hínottú hof óiye de, uda ítararé beçai, ítararé develop goró. Tui ki goró de hode? Television-ot boi boi, women development, women peace, ekkán ekkán peace network kemor mazé fail goredde, beçiyain iner tái no fare. Kemot tái no fare, kemot no táke.